La ville ne dormait jamais. Les voitures filaient comme des fourmis pressées, leurs klaxons formant une symphonie de bip. Les gratte-ciel s'élevaient si haut qu'ils semblaient chatouiller les nuages. Les rues étaient remplies d'odeurs de bretzel chaud, de café et, parfois, d'un léger parfum de fleurs provenant d'un étalage au coin de la rue. Mais au milieu de toute cette agitation, il y avait un tout petit parc, pas plus grand qu'un mouchoir de poche, appelé le parc de la Feuille Verte. Dans le parc de la Feuille Verte, il y avait un seul banc en bois. Il était vieux, la peinture s'écaillait comme une peau brûlée par le soleil, mais il était solide. Le banc se trouvait sous un grand chêne, dont les branches s'étendaient largement comme un parapluie géant. Chaque jour, le banc attendait que quelqu'un vienne s'asseoir, mais les habitants de la ville étaient toujours trop occupés. Ils passaient en courant, les yeux rivés sur leur téléphone ou leur montre, sans jamais remarquer le petit parc ou son banc solitaire. Un matin, un pigeon dodu et gris se dandina jusqu'au banc. Il roucoula doucement, sauta sur le siège et picora une miette laissée là. Le banc grinça de bonheur, reconnaissant de la compagnie. Le pigeon resta un moment, gonflant ses plumes et profitant de l'ombre du chêne. Mais bientôt, il s'envola, laissant le banc à nouveau seul. Un après-midi, de sombres nuages apparurent, et la pluie se mit à tomber. Les rues de la ville scintillaient comme des miroirs, et les gens couraient se mettre à l'abri. Mais le banc ne détestait pas la pluie. Il appréciait les gouttelettes fraîches qui lavaient la poussière. Les feuilles du chêne laissaient tomber l'eau comme un robinet qui fuit, créant un rythme apaisant. Pendant un moment, le banc se sentit faire partie de quelque chose de plus grand, connecté au ciel et à la terre. Le lendemain, un ballon rouge vif roula jusqu'au parc et s'arrêta juste à côté du banc. Il avait échappé à un groupe d'enfants jouant non loin de là. Le banc se demanda si les enfants viendraient le récupérer, mais personne ne vint. Le ballon resta là, semblant déplacé dans le parc silencieux. En fin de journée, le ballon avait disparu, probablement ramassé par un passant, et le banc se sentit un peu plus seul. Cette nuit-là, le ciel était dégagé, et les étoiles scintillaient comme de minuscules diamants. Le banc leva les yeux et admira à quel point la ville pouvait être belle lorsqu'elle n'était pas en effervescence. Le chêne murmurait des secrets au vent, et le banc écoutait, se sentant en paix. Il comprit que même dans une grande ville agitée, il y avait des moments de calme et de magie. Le lendemain matin, quelque chose de merveilleux se produisit. Un petit moineau brun construisit un nid dans le chêne, juste au-dessus du banc. Le banc était ravi. Il avait maintenant un voisin. Le moineau gazouillait joyeusement, volant çà et là pour ramasser des brindilles et des feuilles. Le banc était fier de faire partie du nouveau foyer du moineau. Avec l'arrivée du printemps, le parc commença à changer. De petites fleurs poussèrent autour du banc, leurs couleurs vives et joyeuses. Les abeilles bourdonnaient, et les papillons dansaient dans l'air. Le banc adorait cette nouvelle vie autour de lui. Il avait l'impression que le parc s'éveillait, et le banc ne se sentait plus seul. Un jour, un chat noir élégant se promena dans le parc. Il s'étira sur le banc, profitant du soleil chaud. Le banc ne s'en plaignait pas. Il aimait le ronronnement doux du chat et la façon dont il se pelotonnait si paisiblement. Le chat revint souvent après cela, et le banc attendait toujours sa visite avec impatience. Le petit parc dans la grande ville devint un havre secret. Le banc, le chêne, le moineau, les fleurs et le chat faisaient tous partie d'un petit monde que la plupart des gens ne remarquaient pas. Mais pour ceux qui prenaient le temps de regarder, le parc de la Feuille Verte était un lieu de paix et de beauté, un rappel que même dans les endroits les plus animés, il y a toujours de la place pour un peu de nature et de joie tranquille.